Pampuling anak ang puling Diyos, Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko King Josig pang mayupayang tutu, di na lang king banwat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli kong upayaning banalay Espiritu, mi bait yakang Santa Mariang Birhen, di nasalanam ng payong Poncio Pilato, mi pakuking krus mete at mi kutkut, tini payak karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepay tasyaban mo makalukluk wananin Diyosig pang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, bahan mo kum ka rin mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete at king bie alalangga. Amen. Pami at sukaban mo misambaning lagyo mo datang kaya kami yung kaharian mo. Mi pamintuan ng lub mo kaya tisuli pantiban mo. Inka kanan mi king Aldoldo, ibe mo king Aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawul kin tukso, nunay kabus mo kami sa blang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayin, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayin, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayin, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, manibat king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. Misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli ng mebye ng gino. Igpami at sukaban mamisamba ning lagyo mo. Datang kaya kami ing kaharian mo, mi pamintuan ning lub mo. Kaya tisuli pantiban mo. Inka kanan mi king Aldoldo, ibe mo king Aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawol kin tukso, nunay kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin, wanya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin, wanya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin, wanya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin, wanya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin, wanya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin, wanya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin, wanya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin, wanya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babayin, wanya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan,
Ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin mo niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Idala mo sa puban mo ring sablang kaladwa. Lalong-lalo na ring mga kailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus ing Maya Papasto. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banwan ing Gino. Ikpami at ikabanwa, misambay niya ilagyo mo, datang ke kami kayarian mo, mi pamintuan inlub mo, ke tisulit, antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyam kaya kami king Aldo ngayon, yan po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa isaol, kintok suno na ikabos mo kami. King sablang marok, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi, Bapo amen. Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king ikpa, king anak, king Espiritu Santo. Antimoyin sa jarang ligaya, iba't king kamumulan. Ngeniat kapilan man manggaman king alananga, amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Idala mo sa puban waring sablang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus ing Maya Papasto. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos king ligaya, ing pamanipaning Espiritu Santo,
Igpami at sukaban mami sambaning lagyo mo datang kaya kami yung kaharian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya ti suli pantibanwa. Kakanan mi kingaldoldo, ibiyam mo kingaldong ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kintukso. Nune kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya kanuan, kakaring sablang babain, manya panamanim bunga ning at yan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi amen. Bapo Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya kanuan, kakaring sablang babae, manya panamanim bunga ning at yan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi Bapo amen. Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya ka, nuan kakaring sablang babae, manya panamanim bunga ning at yan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi amen. Bapo Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya ka, nuan kakaring sablang babae, manya panamanim bunga ning at yan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi amen. Bapo Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya ka, nuan kakaring sablang babay, unya pa naman, bunga ning at yan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi amen. Bapo Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya ka, nuan kakaring sablang babay, unya pa naman, bunga ning at yan mo, Santa Yesus. Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi amen. Bapo Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya ka, nuan kakaring sablang babay, unya pa naman, bunga ning at yan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi amen. Bapo Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya ka, nuan kakaring sablang babay, manya panamaning bunga ning at yan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi amen. Bapo Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya ka, nuan kakaring sablang babay, manya panamaning bunga ning at yan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi amen. Bapo Maria, mit mo waking grasya, yung ginon Diyos at sukaya ka, nuan kakaring sablang babayin mo niya panamanim bunga ning at yan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngeni po, king oras ng kamatayan, mi amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan ngeni, mangga king alanganga, amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king api ng impyerno, idala mo sa puban mo ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kay kang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning Panalangin mo kami. Maligayang San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Yesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapat a misteryo, king ligaya, ing pangadala na banwaning Birhen Maria. Ligpami at ikabanwa, misamba niya lagyo mo. Datang kaya kami ang kayarian mo. Mi pamintuan loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyem kaya kami king aldo ang yeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antimoying pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa isaul, kintok suno na ikabos mo kami. Isablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay. Nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay. Nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay. Nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ang ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay. Nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng
kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya panamani, bunga nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya panamani, bunga nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya panamani, bunga nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya panamani, bunga nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya panamani, bunga nga tiyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Itpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, idala mo sa apuban waring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. haligan ming Jesusing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ang kalimang misteryo, King Ligaya, yung pangakorona na banwa ng Birhen Maria. Igpami at sukaban mami sambaning lagyo mo datang kaya kami yung kaharian mo. Mi pamintuan ng loob mo kaya tisulip ang tibanwa. Ingka kanan mi, king Aldoldo, ibiyam king Aldo ngeni. Ang puwang ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya paisaul kintukso. Nunay kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babayin, manya panamanin buwan ng atyan mo. Santa Jesus. Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babayin, manya panaman buwan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babayin, manya panaman buwan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babayin, manya panamanin buwan ng atyan mo. Santa Jesus. Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay, manya panamanin buwan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babayin, manya panamanin buwan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babayin, manya panamanin buwan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babayin, manya panaman buwan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babayin, manya panaman buwan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babayin, manya panamanin buwan ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami keng makasalanan. Ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen.
Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. At mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan ngeni, mangga king alanganga. Amen. Ingala na hangga, amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, idala mo sa puban waring sablang kaladwa, lalong-lalo na rin ang mga kailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing maya papasto. Pakaluluan mo kami. Bapo Reina, indong mapamakalulu, biyang ponyo mo, mga panaligan mi Bapo Reina, ikang ausan mi, ikang pepalakwa ng anak ng Eva, ikang pangis na walming maalalam king daralong king kek, mga tatangis, keniking karinan niluwa, nga munawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ang ponong mapupos na yung pangalako mong ketis sulip, ipakit me kaya kami Yesus sa bungang masampat ning atyan mo. O malugodo mapamakalulu o Santa Mariang Birhen na mayo mo. Ipanalangin mo kami o Santang Indunin Diyos. Bami nga paintuliran at nabangnan, impengako ng Yesu Kristong ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod ang pat ng bugtong mong anak, kimbyen at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit ng kaya kami ingablas ng biye alananga. Daptan mo sa puking pauli ng kasantusan-tusan rosaryo ng Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnanda at layon ming akamtan ing pangakura. Kinguli na namang Yeso Kristo ang ginumi. Amen. Ilagyo ning igpa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. Amen.
Iyabe aking kikatamong panalangin, ding magsadyang tanggap king sakramento ng matrimonyo. Mr. Ronald Maglaki, ang Manukunangan Mexico, Pampanga, at Miss Wilhelmina Matic, ang Manukunangan Bulawan Resettlement, makatakdang kasal king August 23, ang maganap king San Guillermo Parish, Baclor, Pampanga. Mr. Jerwin Torno, ang Manukunangan Bulawon, at Miss Marie Frances Therese Benitez, ang Manukunangan Sindalan, makatakdang kasal king August 24, ang maganap San Vicente Ferrer Parish, Calulot, City of San Fernando. Nung naman po kay katamong ating balong na anumang bagi o pamikatagon, ang malyaring maging sumbagal king kasal daring mesang bitla, sukatamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Ganito pong banalamisa, yabe talak ing kikatamong panalangin, ing kapasalamatan ning balayaning Maya Papastul, lalong-lalo na ing kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazonic Daw, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita de Macali, John Paul and Kiara May Perico, Dolly Kanda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Zinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mrs. Estela Dunca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Joscora Luge, Alfeo and Antoinette Dunca, Nicomedes and Jocelyn Dunca, Herbert and Arcel Dunca, Eliezer and Jocelyn Dunca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Agnes Galiandes, Elvin Espiritu at John Derek de Mabuyo, kambeda puring karelang familia. Para king special intentions dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Yang de Jesus. Para po king birthday dari Romelito Dizon, Pelaya Tolentino, Landa Isusuka, Ledilia Yumul. Para king malagwanang kapaldanan Dan Concepcion at Rosan Santos, antimurin para king kaladua, para king third death anniversary dari Josepino at Divina, para king kaladua dari among Bong Gopez, among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Renen, Edgar, Daniel, Leonardo, Jose, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Junicia, Isabelita, Gregorio, Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Armando, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Aguinaldo, Jose, Lucia, Delfina, Ilarion, Jesus, Fortunato, Josefa, Felisa, Angel Senior, Rex, Victor, Avelino, Francisca, Juanita, Segundina, Hat, Abier. Miti po ng tingmeto nga pamilya, makiabeta po king dalita pamukulat. Soy
king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Kristo, ing dugod ning Dios, at ing sala ning banal na Espiritu manatili kay kayungan. At keka antimurin. Pakamalan kong kapatad, misan pa makatipon tamo king dulang ning ginuban pagmasusyan iting banal na Eukaristiya, king 15 ng Domingo ning karaniwan a panahon. Damdaman tayong ginu itubod na la ring kayang alagad, bani panaral ing mayap a balita. Yan naman ing kayaos tamo ini anting bininyagan anting Kristiyano, king idala tayo Kristo, tutok nang at sapat ne, ala nang aliwang kailangan, uling itamo mismo, mandatilayeng ginu kay katamo. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Hitangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Maria ang Kaplanmang Virhen, karin sa blangang helang pong santo, at kaya kayo kapatad, panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, hidala na katangan sana, king bie alananga. Amen.
Manalangin tamo. Hoy pabustan mong ing sala ning kekang katutuan ang tabayana na kami papunta king kayaryan mo busal ning yatong mitmu karing sala adimut king katutuan. Kristiyano ing lagyu at ing ebanghelyo yang ikakaligayami. Mananunasan ang ing lugod mo gawa na kami agpang king pake ning pamanaos mo ke kami. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong gitmi. Amen. Pamamasang ibat king libro ning propeta Amos. Amaziya nganak kang Amos. Oy propeta, umena ka. Muli na kakimbansang Huda at karing ka manintunan at karing ka manaral. Naka pasibayong manaral keti king Betel. Itiya'y lugal ng pisamban ning ari. Itiya impambansang templo. Peki bataning Amos Amaziya king Antikaniti. Ako propeta at eko makyabe karing kabilangan ding manaral. Metong kumong pastul at talaingat karindutong nga igera. Dapot king wana ko ning ginu king obra ko at pepatok nangan magpastul. Inutusan akong lumakad at magsalita para kaya, karing memalen ning Israel. Ing amano ning Ginoo. Salamat ang Diyos. Dalit apakibat, ipakit mo ke kami o Ginoo ing ke kang ganaka at pagkaluban mo keng kaligtasan. Ipakit mo kay kami o Ginoo ing kekang ganaka at pagkaluban mo keng kaligtasan. Ing sasabihan ning Ginong Diyos kakong pakirandaman. Uling ipangako ng kapayapan, ke katamo akeyang balayan. Tutuyang makasadyang magligtas, karetang makitakot keya, at kanita king kekatang labwad, manatili ing keyang lingap. Ipakit mo kay kami o Ginoo ing kekang ganaka at pagkaluban mo keng kaligtasan. Misagana ing alangkupa sa lugod at katapatan. Mikawol naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol manibat king labwad. At ing katuliran matyo ibat banwang matas. Ipakit mo kay kami o Ginoo ing kekang ganaka at pagkaluban mo keng kaligtasan. Ipagkalob ning Ginoo ing sablang kasaplalan. At king asikan tamo dakal ing kekatamong pupulan. Manimunaya keya ing katuliran at isadyane ing keyang dalanan. Ipakit mo kay kami o Ginoo ing kekang ganaka at pagkaluban mo keng kaligtasan. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Pasalamat tamo king Diyos at igpaning ginutamong Heso Kristo. Uling pekaluba nakatamong kanwanan ay batbanwa, pauli ning kekatang pangayagong kang Kristo. At uli niting pangayagong takang Kristo, pinili na nakatamo, bayuya pa melalang ing metong katawan, bang maging banal tamo at alang kapintasan arapana. Uli ning lugod ning Diyos, telaga na ing maging anak, nakatamo ang pongking kapamilatan ng Heso Kristo. Itiyang parasan na't kaboryan. Puryan taya uling ning maragul ng ganaka kay katamo, king kapamilatan ning kayang pamakamalan na anak. Inapbus na katamong Kristo, king kapamilatan ning kayang kamatayan. Uli na niti, mi patawaran ning kekatang kasalanan. Kasagid na ning lugod a pigkalub ning Diyos kaya katamo. Pigkaluba na katang kabiasnan at pamanalastas bang lubustang aintindyan ing makalim ng parasan. Itiya ing parasan a kayang daptan king kapamilatan ng Kristo. Potang miras na ing mituldong panahon, tipuna nongan ding sablang at tsubanwa
at dingking yato at pisan metong anongan kang Kristo anting pekabuntok da. At uli ng Kristo, meging balen na kami ning Diyos at darapat karing sablang bage agpangking kayang parasan inyang pinili na kami keta pang minunang panahon. Inya, ikaming minunang mikaating kapanayan kang Kristo, kekeng po yan ing ligayan ning Diyos. At kaya kayo man, inyang dimdamyo ing balita ning katutuan, ing maya pabalita aminye kaligtasan kaya kayo. Meniwala ko kang Kristo, uli na niti, miyabyeya kaya kayo ing tatak ng banal ay Espiritu, antimong pinili ning Diyos, ing Espiritu yaing katunayan daring pangako ning Diyos kaya katamo, hanggang king kamtantamong ganap ing kaligtasan. Sukat tamong poryan ing ligayan ning Diyos, ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, parangalan tayo po ing maya pabalita. Igig pa ning ginutang Jesucristo, aslagano saring kaya kayong kaisipan, bang abalayo ing kapanayan a kaya kayong kayawos. Ing ginumanatili kaya kayo. At keka ang temore, Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. Inaos na lang Jesus ding 12 at tibura na lang tidwa. Dinina na lang upayang makapalwal karing marokay espiritu at saka na lapena bilinan nga na. Eko magdalang nanuman king ke kayong pamaglakbe, subali mo king metong atukod. Ni pamangan, ni balutan, ni kwalta, karing bulsayo, ni piblasan, eko magdala. Dapat magsandalyas kayo. Nga napakarela, isano pa mang balen, ingke kayong pipaglayunan, karin ko manatili ang gaking paglakoyo, king balen ay ta. Nung king metong alugal, era ko tanggapan o pakiramdaman, makoko ka rin, at ipagpagyo ing alikabok karing bitisyo anting tutol laban karela. May kolaring 12 at penaral na karing tao ing sukat lang sumisi at painggulot king karelang kasalanan. Peg palwalan dala, ring dakala demonyo karing taong alipinan dareti at kiskusan dalang laro at pepakayap ding sablang dakala taong ating sakit. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo.
Maya payabak po kay kaingan. Maya payabak po. Maralas tayo pong daramdaman kareng ebanghelyo, keng pamamasa, deng disipulo, ampong apostol, disciples and apostles. Kutnanda na ko mo po. Pareho la po rin eh. Pareho la. Makibat no naman kay sarili na pareho la nga na. Nga itong naman alila nga na. Well, totoo po, alila po pareho. Kasi ing disipulo, yapin ing magaral at magpoporma para po maging apostol. Anyapin po anyang panawong tsula pureng matwako, di makumpoy tatangkulin pareho lang mestro, ampong mestra, ketang panahon day daw manausan deng estudyante ko. Pero manausan deng pupils ko. Kanita uso deng disiplos ko. Ngara, gagamitan da disiplos ne po. Huling, ilareng magaral. May ngari mo po king ginutang Jesucristo, maralas tuturuya. At detang magaral kaya, detang makiramdam kaya, ilareng disiplos na. At tatandanan niyo po, neng kayakit deking sinagoga at tinuruya ka rin nga ra. Detang nga reta, may kad disipulo na la. At tatandanan niyo mo naman misan, pigumguman de, at misisiksikan la kaya, pero kailangan niyang manaral, nanong gewada, sina kaya king bangka, at kaya deng dakalataw at sulaking pampang, ilaut may bagya, ing bangka nga na, at kay bat, may naralya. Kasanting na bala mo amphitheater, siguro na po, pero may kiramdam la kaya. At tatandanan niya po i Maria, kapatid ng Marta. Huy, tsuko pa. Kay waring kapatid ng Marta, Marta de kabalisan, king obram bale. Kabang i Maria kanu, migluklukan niya, king kabitisa na ning Ginoo, at may kiramdam niya kaya. Uyta ing image na, ning tune disiplo, ing makiramdam king Ginoo at mabiyasa kaya. Dapat kay bat mong meging disiplo, kaniya po lungob, maging apostol na ka. Itubod na naka. Yapin po yung kekatang ebanghelyo ngeni, tinubod na noring labigadwa para keng misyon. At king pamanubod na karela, ing daralanda, alang aliwano na yung mensahe na ning ginutang Jesucristo. Ing mituburan ne po niya. Nandun po nga ba kanyang 6 a.m. ing opening hymn, baluyengan po siguro, balayan at alatuki, balayan amituburan. Ing pamaging talatuki, yapining disipulo. Potang mitubura na ka, kanita na ka maging apostol. Ing mituburan, ing sugo nga tamo. Kaluguran kong kapatid, few years back, nung magkamali, Richard Gutierrez, may ka teleserye, ing pamagat na sugo. Kabangal ben ke, kukutang kuninong mi sugo kaya. Mi tuburan nga taking kapampangan, ninong mi tubod kaya. Importante ita. Ngayon po, kilalanan tamo na itamo man, tutubura na katamo, ni nga pong Ginoo. Ing mumunang paganaka, kailangan kilala me ing mitutubod keka at balo mo na nung tutubod na keka. May ngarya mo po anti kaninian. Magluto kang adobo. Haro, kapiranggot niya yung toyo. Nyangam keng anak mo nak, sali na kasaglin toyo keng tindahan. Opo, mi ko ing anak. Kabalik na, ma, oy nimpates nga na keka. Haro, Diyos ko. Itang tiburan mo, stuya tiburan me, pero maliya ing mensahe na. Maliya po ing ikwana. Nyapin, uining peka importante, discipleship is a prerequisite for apostleship. Alakang dalan, alakang mensahe, nung eme kilala, ing minye king mensahe. Anyapin, ing Ginong Jesucristo, pinormano pa, dening labingadwa, tirwana no pa mo, hinubog na lapa mo, agpangkingkeyang misyon. Anyapin, anyang kening ebanghelyo, tinubod na nala, dening alagad. O yaning panagkat ke katamo. Kingita mo, daralan tayo, i Kristo.
king itamo, kanyang mabinyag tamo, may yaos tanang Kristiyano. Anyapin po, nung peka pakiramdaman niya itang panalangin tamo, na ano ka sinabi na, Kristiyano ing lagyu, pamo po ne. Tayo, ana, Kristiyano ing lagyu, at ing ebanghelyo, yang ikakaligaya mi. Mananunasanang ing lugod mo, gawa na kami agpang king pake, ning pamanaos mo ke kami. O iteng daralan tamo, king bietamo, i Kristo mismo. Ating mensahe ng Kristo para kareng aliwa. O iteng mumuna tang kilalanan. Kadwa, apansinan niyo po kening ebanghelyo, eno papagdalan da kalabage. Pero sinabi na magdala kon tukod. At magsandalyas kayo nga na. Nano kaya mo rin sabihan nini? Kasi nga na kening ebanghelyo, umena kayo. Go nga na. And baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Go into the world and proclaim the good news. Sana. Go and preach to all peoples. Nga na. Go and build the kingdom of God. Go and build Pogo. Ay, ali. O, miras na ka rin. Goya kasi eh. Pero two powerful letters, ne po, G and O. Meron sabihan, go nga nakikatamo. Itamo man, we have to go and always move on and on and on. Nyapin po kay ba't na ng misa? Wari po, sending off. Sabihan mi kaya kayo, the Mass is ended, go in peace to love and serve the Lord. Ale? O ita po yung kaya katamong misyon, to love and serve the Lord. Naitamo makotamo, naitamo kimot tamo, naitamo musad tamo, at sumulong tamo. Pwedeng stagnant ka mo, pwedeng may baraka, pwedeng sabihan mo, sisimba na akbalan Domingo, gusto na ita. Oops, mag-stop ka. Kago, nepo. O kaya, ay magnuwena na ako, magmisa na akong sisimba na akong aldoldo, nepo. Magrosaryo na ako. Oops, nga nakakyan. Stop ka ken. Dapat go kapamurin. Kaluguran kong kapatahad, lahing pamilyaliwayan, maralas daramdaman ko, karempengari. Ingpanga ima, nga na, ingpanga tatang. Mayahari po, tang may graduate no, nga anak yu. Ware. May kiyasawa na arotso pakeka. Ika naman mo nakakaburi. Manyaman la nga po nga mo nyapin. Ay nakang katwa. Kanyang-kanyang ka pa. Mo. Depo. Bala ko yari nakakyan. Mayari. It's always on and on and on. Nepo. You always go. Bala mo makanyan niya. Ing panga Kristiyano tamo. Pwedeng tuknang. Ang yampasang nengkaya ng kabayat. Ing daralan mo. Yampang nengkay bala mo. Mo na agyu. May barana ka. May sira na kalub, may lako na kagana, pwedeng tuknang. It's always go, nepo. Tuloy-tuloy ya. Anyapin pagsandalyas na katamo at magdalatang tukod. Ang tinamong sasabihan ni nga pong Ginoo, tutubod na kayo at miparayo kayo. Miparayo kayo kayang misyon apagkalub ko kay kayo. Always strive to be the best that we can be as the apostles of Christ. O ining kadwa ng panagkat kay katamo. At ing katlo, yapin po itang pansinan niya kaya ning ebanghelyo, magdalang nanuman, king kaya kayong pamaglakbe, ni pamangan, ni balutan, ni kwalta, karimbulsayo, ni piblasan, magdala. Kung mga nanutam, nepo. Kasi wala mo yung sabyanan ng Ginoo, aliwaran ding importanteng daralan. Nano yung dalan mo dapat? Kristo. Sapat ne. Ing Ginoo, sapat ne. It's not what you bring, but what is in you. Aliway tang nung nanong daralan mo, nanong ingatin ka, nung ninong at chu keka. O iteng importante. Anya pinuining dalan tamo. Dalan tayo ka ring obra tamo, dalan tayo king palengke, dalan tayo king eskwela, dalan tayo po ka ring familia tamo lakwas na. O ining dalan tamo i Kristo mismo. La importante na makaing maulaga ding bagay-bagay rin. It's enough that you bring Christ in you. Balikan tayo po yung tutuburan. O tapos tiburahan na akong makakwanta lalo na close to payday.
Baloy na po kanyan. Murin sabyan, palistaya ken tindahan. Agad nang sabyan mako, sabyan mo papakwa kong toyo nga na. Libawa, putang dutak ken tindahan kanta, pasabi na pong mako, toyo po kano. Ninong mamo, inor po, awo sige. Ana. Bien ane. Kasi, daralan ko nelagyu, daralan ke imako. Nung naning daralan mo, yung identity mo. Daralan me ingapong Gino, tunay kang Kristiyano. At yan, ing panaral mo at idake mo, karing taong akakasalamuha mo. O yan ing panga, yaus tamo. Wa, maralas, disipulo tamo. Pero agkatana-kataning ginungeni, mituburan tamo. Apostol tamo. At potang mituburan tamo, panetasan ng gaganakan, nano'y tutubod na kay katamo. Ninong mitutubod kay katamo. At king pamanubod na kay katamo, tatutok nang. Go! Tamo putok nang tuknang nun go! Manatili tamong susulong, daragul, king kay katang kasalpantayanan. At bigit king sabla, sapat na ing daralata mo, ingatsu kay katamo, Kristo. Nyasat mayayaws tamong Kristiyano. Amen. Pasyag tayo po yung kikatang kasalpantayanan, sa salpantaya ko. King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalang king banwa tiyato, at kang Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virhen, linasal alam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkot, tinipaya karing mete, king katlong aldo, sinubliang mebie, pepaitas siya banwa, makalukulok, wananing Diyos, igpang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukom karing mabie ampon may amate, sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasubirang miyering mete, at king biye alanganga. Amen. Itamo at dinganggang galamening kekatang komunidad, daw sano ning ginuba ni Balu ing mayap abalita. Manalangin tamong miyabiyabi at para king metong at metong, ban makibat tamo king awos ning Diyos, agpang king grasyang pigkalubna, king balang metong kekatamo. Ngatangan pong manalangin, at ikekeni Gino, tuburan mo kami. At ikekeni Gino, tuburan mo kami. Gino, kakak at kimi lang tao, dapat inaos mo ri Moises at Eremias, ban magsalita at manimuna. Gawan mong alang pamagalinlangan, ing siwalami, antikeka, agyang karing taong, makasadyang makirandam, inya ngaming manalangin. At ikekeni Gino, tuburan mo kami. Gino, manasan lamong maglinis, karing karelang lambat. Dapat inaus mo lang maging kekang apostol, ban mikalat, ing kekang mayap abalita. Gawan mo kami namang alang takot misalita, king kekang amano, niya ngaming manalangin. At ikekeni Gino, tuburan mo kami. Gino, talapan yang buwis, ang makaluklok king keyang opisina, dapat inaus me imateo, ban pakayap tao at palwal karing demonyo, sugatan ke man, gawan mo kami namang talapanulo, inyang ngaming manalangin. At ikekeni Gino, tuburan mo kami. Gino, talaturo lamo, o kura paroko, o talapagobra, dapat ausan mo ring kekang tawan, karing karelang komunidad, ban paintulutan,
Ingkea lan ustisya, ban manigobra karing kalulu, migsalita kapamilatan daring paring king sablang matulid amayap, inya ngaming manalangin. At ike keni ginutuburan mo kami. Tanggapana sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamo. Yulino sana king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong mayangong nabye. Niya ang aming manalangin. At ike keni ginutuburan mo kami. Ngeni, adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa ipami, bustan mong ingbiye at mensahe ng Jesus, agyaga na kami, ban pagnasan ming ipahayag ing kayang katutuan, at ing uri ning kayang kalayan, king balang metong keti king yato, bayang maging ginuring sabla, ngeni at manggaman king alananga. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuit ang daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kiyang lagyo, king kay katayan kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Ginutanggapan mula reting ayin ning kekang iglesia, mananunas sanang iting Eucharistia, so pana kaming sumulong king kabanalan at kasalpantayanan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kaya kayo, At keka ang timurin. yat nayorem puso yu, Makayat nano king ginu. pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya. Inyang mi kasala la rin keka nga anak at mi parayuking siping mo binalik mong pasibayo keka, kapamilataning daya ning anak mong mapamintu at ning upaya ning banal mong espiritu. Tinipon mo rin kekang anak king kekang Santa Iglesia man maging metong laib pa, antimonong makanano kayong metong, ika, ing bugtong mong anak at ing banal ay espiritu. Hulinita, kambering sablang koro, ring anghel ka rin banwa daranit bing kekang ligaya, layon makyabe king alangtok ng dang pamamya kapurian, kekay niya ang amingan, manalangin. Banal yang Ginoo, ipnuyaing banwang, ipnuyaing yatu, kike kang ligaya. Osana, Osana, king kakatas, katasan. Osana, Osana, king kakatas, katasan. Nuan niya, king daratang, king lagyo mo. Nuan niya, king daratang, king lagyo na ning Ginoo. Osana, Osana, king kakatas, katasan. Osana, Osana. Tunay kapin banal o ginusibol la kaning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingain, kingambon ning espiritu mo ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape at kabang pasalamata na ka piraso ne. At binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuwananye at minum kayo kaniti ikayungan. Huling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti, hanting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, nilubig mo, ing kamatayan mi, king pangasublimong mebye, siblimuing biemi, Ginong Jesus datang ka, Ginong Jesus datang ka, datang kang maligaya. Iniangyaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o gido, ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan, layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilog ayato, baniganap me king lugod. Muna, kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metod na, kambening kapanayan ing pangasubling miye, at ding sablang meyangon na biye, amen nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana, king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake, king biela nangga. Kambening wana Virgen Maria induning Diyos. Kambenang San Jose, ing mal ng esposo. Ringwana apostoles, at ding sablang santos, ame matula keka, king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambenat kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya king sablang dangalan at ligaya manggaman king alananga. Anting meto nga familia mausta po king malugod tang ipa, king panalangin tiro na ning Ginoo.
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at bipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuana paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kekain kayarian ating kayo payan ating ligaya manggaman kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. Adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyet magari manggaman kingalananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antemuri. Ipakit tapo mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuan la ring mayayaos king dulang ning kordero. Ginoo ek matampang tanggap keka dapat yag kasme nga mano mo kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatas sa tisadsad ang gaking biye, halananga. Amen.
Kaya kayo pong kapatid ming na emekatanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ng espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening penandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo mang espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at syuka ka rin, at pakisan metong kayong lubusan, ing sarili ko keka. E mo sana'y pahintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Ginoo kapamilataning pamakirake miking misteryo na niting Eukaristiya, bustan mong ing magligtas mong lugod, lumapong karing puso mi. Pagkalupit sa niti, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Makuyad pong kapabaluan. Paganaka po bukas, Lunes, at tentamo pong misa para king trido kapag sadyan, king kafiesta ng Senyora Virgen del Carmen, itang alas 7 ning abak, at kiyang Martes aldo kafiestan, alas 7 niya naman po ning abak, king banala misa. Kadwa po, agkatanda kayo naman pong makiyagom para king programa daring Couples for Christ, Christian Life Program king daratang a Domingo, July 21, 2024, itang alas 9 ning abak ang maganap king Parish Hall. Dakal pong salamat. Sana po retang couples sa bisang mas lakwas pang enrich o manorish in karelang pamiyabe, malyari tapong makyabe king Christian Life Program panimunanda den Couples for Christ. Ing Ginoo manatiliya. Kaya kayo, At kekan Timorin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyo ng ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umeta na king kapayapan, lulugod king Diyos at king kaparan tao. Salamat King Diyos. Maya payabak po, kaya kongan. Maya payabak mo naman po.